Apakah ale sakarang sedang jadi orang ketiga? Atau ale pung hubungan sedang dapa rusak dari orang ketiga? Par beta, jadi orang ketiga tu seng seutuhnya salah. Jang sabarang buang marah. Orang ketiga itu bukan sumber masalah. Jadi jang ale dolo jumawa. Karna dia seng mungkin ada kalo seng ada yang meminta. Dia seng mungkin datang kalo seng ada yang mengundang. Su pasti ada penggoda deng ada yang tergoda. Terserah apakah akan makan godaan atau makanan itu sama skali seng menggoda. Jika katong lapar, samua makanan akan jadi selera. Jika katong kanyang, makanan enak pun katong seng suka. Par beta, salahkan pasangan yang mau mendua, lalu kembali introspeksi, kanapa dia seng setia.